Tuav mas. Tuav tus no. Tuav na, kuv tuav lub hwj na. Tuav kuv mam nrog koj tham na. Koj txais kuv mam nrog koj tham no. Koj no, hnub no peb, ib khub kiag na. Ces ib khub tuaj pem no mas. Ces tuaj kuv ntsia xwb na, tsis yog kuv haus a. Yus ze mas yus nyab yuav xwb os. Tib no mas mag xwb xwb. Tsis muaj neeg hu xav tau koj hu rau kuv hais tias qaib qhov cawv los mas nqa tsam no los txog ces mas. Twb tsis kom koj haus ib leeg na, koj haus los rau kuv na. Phem koj thiab. Tsam no tsis tau, zaum ntawm koj na. Zaum ntawm koj na, zaum ntawm tham na. Ib yam li cov kwv cov tij tag nrho cov niam cov txiv cov tub cov kiv, ua haib tiag na. Ob kwv tij no na, cov Hmoob Lis no mas ua haib tiag, tus twg tau vauv mas ntshe khiav tiag. Seb txeej me me xwb, sib yuam sib yuam txeej me xwb mas tsam kom rau ntxiv thiab na. Txav kom deb tsawv ib pliag thiaj li tsis chob yus ob tug kub ntawd na. Txav ze ib pliag ob tug kub ntawd chob yus thiab mas nyuaj na. Tseem tshuav ib tug no thiab na, yuav npaj siab haus ob tug no ntxiv na. Npaj siab haus tus no ntxiv na. Hnub no ua neeb sub ho tua ob tug me na. Tab tus no yuav coj mus haus lawm pob tim hnub coog hli kawg. Ho tus no mas coj los tiam txiv neeb hauv tsev no yuav haus hauv no na. Ua haus cawv mas tshiab xwb na, liab plaim cuag kuv xwb na. Ua yau, ua yau, heev tiag tiag, ua yau, ua yau, ua yau, ua yau. Ob niag kub ntawd mas chob nqa zoo tiag tiag ntuj. Tseem yog ntswj thiab mas ntshe yuav muab nyom mus nyom los mas ntshe yuav mob heev thiab. Ntsia na. Kuv tham muaj meej ces koj tham koj lus xwb, hnub no peb ua dawb ua huv rau peb cuab kwv tij. Ib xyoo puag ncig txog kuv twb tham muaj meej tas ces hnub no koj. Nej muab tus neb haus txias lawm kuv tsis haus, kuv mam haus tus sov sov pem no. Ua tau ntau tau 4 nas this. Tej lub koj thiab na. Ib khub kub me es nrau mas muaj ceem tiag tiag. Tam no mas chob li chob xwb, xa ntshav mas nrau puag zig tab sis mas ntshav dawb nkaus xwb. Ua loo tiag, twb yuav loo twg twg xav tau yawm txiv haus dej haus cawv ces cov no xwb los mas, ob yawg no ntag, ob yawg heev tshaj plaws. Peb cov Hmoob Lis ces tsis muaj yeej ob yawg no li na. Chob mas xa nws ua yuav nrau puag zig xwb, nej saib ze hauv nws nrau tawv to tawv to xwb. Ntshav tiag tiag lauj. Cog cuag ua dej xwb. Peb sib ntsib hnub no ces peb muab tus kub sai no los haus ib teg cawv tshaj plaws sawv daws. Haus kom sawv daws nyob kaj nyob huv xwb, tab haus mas ib tug qw no. Ua ob yawg no mas heev tiag. Haus peb mus pem, hais no haus lub cawv kawg. Lawv xwb na, yus yuav tsum pab kab ntshai tiag tiag. Ua tsaug ces yawg no haus kiag ces kuv khiav li thiab ntag. Nyab kom phem no thiab, nyab kom phem no thiab. Twb thiaj npai me os. Haus tsuag tsuag. Cov txiv no yog cov txiv paub tab na. Kuv txawm haus cawv los hu xov tooj kom nqa cawv los tsau cov tshuaj ces zaum no kuv nqa los txog ces tsau tshuaj ces no. Ua cov nej los saib no xwb, tus no peb tuaj ua neeb sub ntawm peb tug kwv tij Hmoob Lis no. Tus no yog tus txiv neeb ua ob txhaj rooj na. Hnub no thib sub na, hnub no twb ua thaj sau lawm, hnub no ua thaj thib, tag ntawd peb thiaj li los haus kub me es. Koj yuav haus tus kub me es no thiab na, haus ib tug no no, ib tug no no, tus no ces tab tom haus haus no. Ib kub kiag na. Txhob muab ua koj kuv twb pom na. Haib tiag. Haus heev tiag tiag pab yog no. Ua yus, xa nyuam qhuav ob leeg peb leeg xwb mas peb cov no peb meej kiag. Cov no ces haus noog haus noog xwb na. Ua yus. Haib tiag tiag. Me es tau zoo tuag ho yus ces nrog yus sab tsis sab. Tam no yog haus yeej ces yog los khoo tuav tus no, yog haus toj ces ib pliag yog ntse ntsoov na. Yog no yog yeej kiag, yog tus yeej tab sis yog loo ntawm kuv thiab no. Yog muab tus me kuv thaij pom no coj los sau tej niag vij tub vij xwb no mus lawm hnub tag kis na, tus neeb tus no. Muab cov vij tub vij xwb no sau mus rau tus Hnub no tus niam txiv lub tsoog hu Ua ob txheej rooj peb txheej rooj yog tias ib qho li no mas kuv yog tias yuav mus ntaus tsov ntaus tog mus deb deb, ntev mus deb deb ces thiaj li ua ob txheej li no thiaj li mus tau, thiab muaj tias muaj qhov li no es hnab no thiaj li muaj zog no na. Tam no haus ob tug kub tshis, haus tus thib ib na. Kuv yuav tuaj mus, kuv mus sab nraum no na. Ua yog haus heev tiag tiag. Ua yog, ua yog. Ces kuv cia ua tus chim na. Ces rau nkawd ntej tso. Thiab nyiam tso hnab tsho los tso twg xwb mas. Tuav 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 tau me. Yog no na, npaj no thib no txog kuv, twb tuav tau koj kuv, thib no txog kuv zeeg na. Npaj no txog kuv zeeg haus ob tug kub me no, ntej ntsia kuv haus na. Tuav na. Hau kiag rau ntxoov. Nws tsis muaj qhov twg los kav tsij mus, hliv ces lawv qab kiag xwb. Yog tsis ua sub mas twb tsis tau haus khub cawv no thiab na. Tsuj tsawg li peb xyoos muaj ib nyuag zaug xwb na. Peb xyoos muaj ib zaug no, yog tsis haus no qab mus no. Ntxoov, ntxoov thib thiab. Nyias muaj nyias zeeg mas. Txhob muaj zog na. Mas tas tus sav yam. Kuv twb xav tias kuv ua hauj lwm kom kuv txhob kom kuv dim. Ok, pab. Xaus li no na.